leitung mun tuamtuam a om pawlpi mi kuamah ciat, online pana hong en mipi khempeuh a masa in ah Happy Sabbath ci-in ah hong hopih masa ing. Topa in tuni a buah thupha khempeuh le cidamna hauhna thupha khempeuh Topa in mi kim tungah hong tungsak ta hen. Tu-in ah la khat sa pah ni mate, vantung mi thumte thu cih lasakna nei pah ni. tawntung nuamtak i gualzawh theih nadingin ah Sia Mang Pun hun apna hong neihsak le maw. Halleluiah, nuntak Topa Pasian aw, nangmah hehpihna kicing ahih manin ah ni khat le ni khat, kal khat le kal khat nuntaknate nong pia bek tham lo, tun zong nangmah hong pia Sabbath siangthote nuamtakin ah ko u le naute in ah ahi theih zah in ah hih bangin ah online panin ah kikhop theihna hun pha nong ngahsak manin a masa nuam in mission kong phat hi. Na vangliatna a tawntung thang ta hen. Aw Pa Pasian aw, nangmah mai-ah ko teng ka paipih ka mawh ka khialhnate nong maisak inla, tua ka biakpiaknate a namtawh nong saksak nading le a diakdiakin ah Kha Siangtho in ah mimal kim ah nong ompih a thupha nong piaksak nading hun teng khempeuh kipatna a lai a tawpna dong gualzawhna nong ngahsak ding lunggulh in Topa Jesu min pen suangin kong ap hi, hong sang ta in ka biak Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leh, kipan nang thungetsak Sia Mang Pu tungah nakpi takin lungdam hang. I hunte a banbanin paito dingin ah, a masa pen ah Khup Bawi tung panin ah lasakna om pah ding a, tua khit ciangin ah tang 10 tung panin ah Mission News pulakna om ding hi. Tua khit ciangin ah Lia Sansan in la hong sa dingin ah, tua khit ciangin ah Siapa in ah lesson hong makaih ding hi. Tua khit ciangin ah tawmvei tawlnga dingin ah hunpi lamah a zom ding hi. Tu-in ah Khup Bawi solo sakna ngai pah ni. Happy Sabbath. Aw Topa aw cih Topa phatna la hong sa ning ei. Aw Topa aw, kei nong itna lian lua e. Pilna siamna le hoihna bangmah ka nei lo zong, a mawl penpen kei, a niam penpen kei nong itna. Kam in gen cim thei keng, la in sak cim thei keng e. Kei hong nusia ngei lo, a khut tawh kei hong len. Ka puk hun ciangin ka ta aw ci-in kei hong phong to hi. Lau ken ka ta hong ci, nang kong ompih den ci. Na thanem hun ciang thathak hong guan ning, na lungkhamna na vangik teng kei tung hong suan in. Kong it ka ta aw, nang kong ompih den ci. Hih sim leitungah muan ding le belh ding dang nei keng. Kei hong nusia ken, kei hong taisan kha ken maw. Nang lo muan ding dang, nang lo belh ding dang ken nei keng. Kei hong tonpih in, sim lei haksatna sungah. Kei hong nusia ngei lo, a khut tawh kei hong len. Ka puk hun ciangin ka ta aw ci-in kei hong phong to hi. Lau ken ka ta hong ci, nang kong ompih den ci. Na thanem hun ciang thathak hong guan in, na lungkhamna na vangik teng kei tung hong suan in. Kong it ka ta aw, nang kong ompih den ci. kei hong nusia ngei lo. A khut tawh kei hong len. Ka puk hun ciangin ka ta aw ci-in kei hong phong to hi. Lau ken ka ta hong ci, nang kong ompih den ci. Na puk hun ciang thatthak hong guan ning. Na lungkhamna na van gik teng kei tung hong suan in. Kong it ka ta aw, nang kong ompih den ci. Amen. Tuni gamdang tangthu kong gen ding a thulu pen hoihtakin Lai Siangtho sim thei ta cih thu hi. A gen pen Joe Saya hi-in ah kum 66 pha, Liberia gam pan hi. Joe Koyon Saya in lai sim thei lo hi. Amau khua ah sang om lo ahih manin ah laipai khat zong thei lo hi. Pasal no khat ahihna tawh a lo vuahna semin ah a gol zawk deuh ciangin zi nei in ah ta kua nei a, lo mah kho-suak hi. Tua bang teng tawh ni khat Adventist ahi, Evangelist Willie Helbig a khua vawh a va pai a, Joe le a khuapihte in ah Lai Siangtho sin nuam uh ahih manin ama kiangah ngen uh hi. Willie zong thukim in ah tua bangin ah Lai Siangtho sin uh a, tua le, tua zawh kha khat khit ciangin ah Saya khua le a khuaveng ahi Dayu a kici khua panin ah ulian mi 50 hong kituiphum uh hi. Liberia gam a dingin Adventist pastor a ngah masa penpen Willie in a pawlpi mite kiangah lungdamna thu kizelhsak ding tawh kisai-in tu-in amau vaipuak ahihna thu a pulak hi. Koi bangin sem ding cih thei, Joe in thei lo hi. Jesu a it hang, a it manin ah ama thu gengen nuam ci lel hi. Ahi zongin amah pen kum 45 pha, laimal khat zong thei lo hi. Ken laisim thei lo ka hih manin ah Lai Siangtho hilh dingin kilawm lo hi ci hi. Ahi hangin ah Willie ahih leh patau khol lo hi. Tui kiphum thak Joe le a lawm ngate Dayu khuapi ah Lai Siangtho sin dingin ah hong zawn a, amaute lai sangkah ngei khat zong om lo hi, ahih manin ah laisim thei khat zong om lo hi. Tua bang teng tawh Willie in thu hong ngen in ah tua khit ciang Lai Siangtho bu a thak liklek khat hong pia hi, a vek vua khat ciat hong pia hi. Tua khit ciangin ah ama tawi Lai Siangtho bu lem kawm in ah Lai Siangtho tangthute koici zon ding ci hilhin a gingkhian simsuk a, a khiatna zong hilh suksuk hi. Joe in deihna thakpi tawh thu ngen hi. Ahi hangin ah koici bangin Lai Siangtho tangthute thei zo ding cih ngaihsun zo lo hi. Jesu hong pai baih nading midangte kiangah gen nuam mahmah hi. Himah taleh koici gen ding cih thei ngiat lo hi. Nisimin Joe le a lawmte Lai Siangtho sin dingin Willie kiangah va pai den uh hi. Nisim mah in amaute Kha Siangtho tawh kidim nadingun ah Kha Siangtho in ompih nadingin thu a ngen uh hi. Ni khat Willie in pen Lai Siangtho mun thupite hih laitakin ah nidang bang lo in ah Joe in zon nopsa mahmah hi. Willie in a sim laitakin ah Joe in ama Lai Siangtho sung panin zongin na zui thei hi. A lawmte in phei leuleu a, amau a lawmte un zong hoihtakin na sim thei uh hi. A lawmte teng un dingto in ah gingkhia in Hong sim uh ciangin a siapa Willie in lamdang sa mahmah hi. Aman uh ciangin ah ci-in ah inn a tun ciangin Joe in Lai Siangtho ahi lo laibu dangte khat hong sim dingin hong kisin leh sim thei lo hi. A dang khat la leuleu a sim thei tuan lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho pen a sim tak ciang olno takin ah simkhia thei hi. Tua bang teng tawh Joe pen amau khua le a kima khua tampite ah 1937 kumin ah elder sem hi. Khatvei zong sang kah ngei loh hangin ah New Jersey khua le a khuavengte ah Lai Siangtho lawptak le kician takin hilh thei hi. Kum 90 kum a phak kum 2003 kumin ah hong nusia in a si hi. Tua bangin a tapa in zong bangci hiam cih leh, tua bangin ah ka pa in a sep theihna pen Kha Siangtho nasep hi ngiat hi. Tua bangin ah pilna cimna theihna pia pen Kha Siangtho hi a, ka gam sung uah Adventist thupuak a zelsak dingin ah Lai Siangtho a sim theisak hi ci hi. Tu quarter Sabbath 13na sumpi khenkhat pen Liberia gam Sia khuagei Buchanan khuapi ah tawlgal sungin a kisia sanginnpi kilam kik ding hi. Hun hong pia mimal kim tungah Pasian thupha hong pia ta hen. Ka lungdam. Hong leng aw ci la tawh Topa min, hong leng aw Jesu ci la tawh Topa min phatna nei nuam ung. Khualzin mi ka hi, sim leitual ka len lai, sunggil kial dangtakna ka thuak zel a, um lai vei lai khun tung pan lungzuangin ka sianga hehnem ding kuamah um lo. Hong leng aw Jesu, ka sianga hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Genthei le liangvai tun melma khuvate na limbel in lungmuang khawlta nung e. Hai bang hong ngah ung lungdei teng kicinna gam nunnuam damna guntui a luanna nunna sing tete kei a din damna hi. Tuang tung ka ngak lang e, tua sau nuam a. Hong leng aw Jesu, ka sianga hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Genthei le liangvai tun melma khuvate na limbel in lungmuang khawlta nung e. ciangah hong khawl aw. Kei lungdei kicinna nang na hi. Genthei le liangvai tun melma khuvate na lim bel in lungmuang khawl ta nung e. Hong leng aw Jesu, ka siangah hong khawl aw. Kei lungdei kicinna nang na hi. Genthei le liangvai tun melma khuvate na lim bel in lungmuang khawl ta nung e. Langsaksak. A tanute siam mahmah hi mare. A sate a kipan a zanga mimal kim Topan thupha piaksak ngiat ta hen. Mission News ang gensakte a kipan nia. Sawl lungsaksak tang hubuaite tawh nakpi takin lungdam mahmah hang. Tua inah lesson hun i pai ma inah tawmcik khat online pana hong en mipite a ding inah announcement khat tawm hong nei nuam ing maw. Bang hiam cih leh khangnoten Friday ni zan sim inah thunget khopna kinei inah hun bawlna neucik zong maw khangnote kipattatna kinei inah khangno nasep nei nai lo ahih kei leh nasep nei khin napi hun ngah a om leh hong pai un ci inah hong zawn ing. Tua hunah pen khangnote sermon dan ahi zong, thugen lasak dan ahi zong tampi kisin inah thu kingen khawm ngiat inah khukdin inah om ki-om inah Pasian hoihna tampi kimu inah a paite khempeuh nuamsa mahmah inah khalam nopsakna ngiat kingah hi cih tetti tampi om khin hi. Tua ahih manin ah hong pai nai lo, hong kihel nai lote hong kihel un ci inah Jesu min tawh hong zawn ning. Na lamdang Pasian hoihna mu ding hi uh teh cih gen ngam ing. Ciangin ah tua i lockdown biakinn ah i kikhop theih loh pen tun kha thum kha li bang hong hi ta inah, tua sungin ah Pasian hoihna a lamdangin mu ing inah, Pasian ompihna kilkel hi, hih thu peuhmah gen loin om thei keng, bangbang hi leh tetti pang nuam ing. I lesson in zong inah tetti pang ding cih hi mawk a, ciangin ah tetti pang nuam ing a ci na om uh leh siate tawh kithuza unla, ahih kei leh keima tungah hong thuza unla, biakinn ah hong pai inah hih tengah Facebook Live a ding inah tetti panna hun no a ding inah om thei ding hi cih hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh tetti panna tuni-a i lesson in a gen dan mah inah tawmcik hong lepkhol leng, tetti panna pen thupi mahmah inah, tetti panna tungtawn inah mi tampi kikhel thei hi, mi tampi inah Pasian muh lawh thei hi cih tua hong gen hi ning ei. Lungdam ei leh tu inah lesson sia Daniel, lesson sia Daniel a sam hi pah ni. Happy Sabbath. Hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian in ah minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Sabbath ni pen tuni in ah cidam takin ah i tung zel a, biakinn i pai theih loh bek hi in ah, mate, inn lamah ahi zongin ah thu haksa lua, van gik lua om lo in ah tuni in ah i omna tekah tawldam takin ah zong ka um hi. Nasep zong kipan ta in ah, i gam i lei ci mai ni in ah, Malaysia gam zong pen hong dam semsem ta, mate. Mawtaw bang pen hong jam kei, mi vak tam zual, sai zong pen mi tam semsem in ah, sai zong hong kihong semsem ding, khuahun hong hoih semsem ding, i thungetnate Topa'n hong dawng ahih manin ah, eite zong a sawt lo in ah, biakinn ah it le ngaih teng tawh pawlpi mite kimukhawm in ah Topa phat ding zong i lametna hi. Topa'n tua hun nuam takte hong tungsak ding hi cih tuni in ah lametna lianpi tawh i genkhol hi. Kei le tuni in ah lesson nambat nihna mate, tua den a lianpi hong gen mah bangin ah, i lesson pen bang hiam cih leh teci panna maw, Pasian a dinga teci panna, mimal teci panna, Hi in ah tu tunga bang pen bang hiam cih leh a deihhuai tecite ci in ah mimal teci panna vang ci ve maw. Teci panna i cih pen a taktak a ci leng i paukhiatte zong teci panna hi a, i gamtatna pan zong i tut hithiatte zong teci panna hi maw. Gen het lo in ah tu hithiat leh teci panna hi in ah, ahi hanga a hoih lo lama panna hong suak kik ding ahi ve maw. Gen vet lo in ah hite nang tunga mawhna ci mai ni, mawhpuak pen a zo lo suak na hi ve. Tuni in ah mimal teci panna gen ding hi hang maw. Sawltak a lian 4 a neu 20. Sawltak a lian 4 a neu 20 ah bang ci hiam cih leh, ka muhsa uh le ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei ding uh hi. Ka muhsa uh le ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei ding uh hi. Sawltak Peter in ah a genna hi ve maw, hangsan takin ah thuneite tunga a genna in ah, ka muhsa uh le ka zaksa uh bangteng mu hiam, bangteng za hiam, mate, tuate pen gen lo in ah ka om thei kei uh hi. Tuni in ah gen lo in ah i om cip a, i ip cip a le i mawhna hi a, bek tham lo in ah gen lo in ah i om a le i muhna zong kician lo a, i zakna zong kician lo hi kha ding hi, mate. Tua ahih manin ah i sanna le i zaknate kician taka i neihna tungtawn in ah hangsan takin ah mite tungah i tangko ding pen hiah sawltakte i tung panin ah sinkhia hi hang. Mimal teci panna ah a lamdang vangliatna om hi. Khazih itna tawh i lungsim hong hum ciangin hehpihna in hong khelin ama gen ding, ama thu gen ding thupi hong neisak hi. Mimal teci panna, mate, i tuahkhak thu panin ah ei thu hi lo e ve maw, ei thu hi lo. Mi tampi takin ah teci panna ci-in ah amau le amau hong kiphat gawp ahih teh a tua teng pan a Jesu mel mu lo, mate. Ahi hanga Jesu mel i muhna le Jesu itna i thuakna le i nuntakna a kilatna pen i tangko zawk ding hi maw. Kei le hi takah a kitangko, mate, kammal kilawm mahmah bang om hiam cih leh, khatvei lametna ka bei a, tu-in lametna ka nei hi, mate. Hun beisa lametna ka bei in ah ka om a, tu-in ah lametna ka nei hi. Mawhna tawh ka kidim a, tu-in lungnopna tawh ka kidim hi. Mawhna tawh kidim kim lai pen tu-in ah lungnopna tawh ka kidim hi. Ngimna nei loin ka om a, tu-in ngimna ka nei zo hi. Maw, hihte tungtawn ah i et ciangin ah Jesu Khrist i hehpihna le itna hang bekin ah tua bangin ah kiom thei hi ci. Pawlkhat in Damascus lampi tunga Paul bangin thakhat thu in pianthakna ngah thei uh a, a tamzaw in Jesu manphatna, a lamdang hong hehpihna, man ngen loin hong piak, hong hotkhiatna a phawk manun pianthakna ngah uh hi. Pawlkhat a tawm mahmah hi ve maw, Lai Siangtho sungah en leng ci mai ni. Paul uh dan a a lamdang, khuavak in ah hong kaptuk vat in a lamdang mahmah, tua takah Jesu aw ka za in, mate, mangngilh theih loh ding pawlkhat om. Ahi hangin ah tuate pawlkhat ta zong a tawm mahmah hi ding a, mi tampi takin ah Pasian itnate Lai Siangtho pan ahi zongin ah, mate, lungngai in ah a nuntakna uah a nuntakna a sut kikkikna uh panin ah, a tuahkhak thute panin ah Pasian i kepna, itnate phawk in ah pianthakna le Pasian sunga a thak ki-apna, mate, honkhat in a ngah hi ci ve maw. Tua ahih manin ah pianthakna le Jesu tawh i kituahna pen lampi tuamtuam om kha ding hi, mate. Tuhun khangnote tampi takin ah Paul uh tangthu i et ciangin ah tua bangin ah om lo ka hih teh cih khawng ah, mate, piangthak kei ning cih khawng zong om thei ve maw. I tuahkhak thu, guai, Pasian thu lunggulh in ah, biakinn pai in ah Pasian tawh mimal kiho dih ning ei. Mate, deihtakin ah Pasian i lungsim i piak a le maw, gen ding, tuah ding pen om toto, om toto ding, na teci pan ding tam semsem ding hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian itna lungngai a, mate, i tuahkhak thute i tangkona tungtawn in ah na lamdang Topa in ah mimal teci panna pan hong pia ding hi ci. Marku a lian 5 a neu 15 panin ah 20 sim in, Jesu in tua mipa ama upna khangtosak lel peuh dingin sawl ziau lo a, a innkuanpih le a lawmte kiangah pai-in hih thute teci pang dingin bang hangin a sawl hiam? Kei le, hih takah Marku a lian 5 a neu 15 panin ah 20 i et ciangin ah bang hiam cih leh dawivei mi nih, ahi na, tua Decapolis panin ah amaute in ah Jesu va dawn, Jesu bang hih sawm a hiam thei lo, mate, dawivei, dawivei a zong pen gentehna in ah nih le khat i dawi a sungah nih le khat a lut pen hat khol lo ahi ve maw, hat khol lo, kilen zaw. Ahi hangah a sungah legions ci-in ah Bang hiam cih leh tampi tak om ahih teh hat cih taka hat, sik khau tawh a hen uh zong pen tatsak ziau maw, kuama ngap dingte hi lo, a puante balkek tangguak a om, la zum lo, nin, maw ne, lei kawhawm, suang kawhawm khawng a om, han khawng a om a, tua dan a om. Inah, hih takah i thulu lamet om lote ci pannate ci. A lamet huai het lo, mate. Mi khat zukham khat pen lamet huai om lai inteh, ei ang a dawi inah deih taka a bawlsiat, dena i cih bangah nin inah a lu teng phiah ding inah, mate. Lauhuai mahmah ding, a khut cinte sau ding, mate. Tua a lauhuai, a lamet huai het lo khat pen Jesu inah dawi a hawlkhiatsak ciang inah, tua ciang inah bang ci hiam cih leh, amaute hong piangthak inah dawi om nawn lo inah Pasian Kha Siangtho in a luah ciang inah, hih takah bang om hiam cih leh, amaute inah puansilh inah ci. Ama a puansilh lo cihna hi ve maw? Puansilh inah tua bang inah hong om sinsen a muh ciang inah mite inah lamdang sa hi ci. Jesu honpa le gumpa i sanna, i nuntakna hong kilamdan ciang inah hih sitsetna om ahi ve maw? Hih sitsetna om. Goi ka lungsim a khat veivei a om cia, mate, i kipiatsak pian ahi zong inah, zukham ankham khawng a i omte zong pen nawngkai e cia puan khawng i suah ziau, mate. Tua dan a i om phingpheng zong pen dawi lutna nam khat hi kha ding ahi ve maw? Sia Suan No inah Pune a, lai ka simsim le maw sia, ka theih khat om inah, zukhamte zong pen a sunga dawi lut na na hi mawk ci se maw? Hinah, zukham zong pen dawi lutna nam khat hi mawk ahi ve. Tua lo, tua dan a puan hih sinsen a a om mi in lamdang sa ci ei teh, mate, zukham bek ngaihsun kei ni inah, bang om hiam cih leh, tu inah khangthak nungakte bang pen maw, a kidawk ding teng tawm neu cik bek khuh inah a dang teng kidawksak i cih zong pen puansilh sinsen tawh hong kibang het lo ding ahi ve mate. Tuate zong pen dawi lut nam khat mah ci mai lai ni mate. Bang hang hiam cih leh leitung zia, leitung nuntakna hoih lo ahi manah, hih takah lamdang sa hi ci ahi ve maw? Tua pen mite inah zong lamdang sa inah tua bang inah a om sinsen uh pen maw, lamdang sa hi ci. Tua Decapolis i cihte khuapi 10 a kikaihkhopna maw, Galilee kuam teng hi mawk ding ahi ve. Nuam mahmah inah tua takate i zia khat pen kibang mang hi ci ahi ve maw? A ukte uh kibang mang inah tua bang inah om hi ci. Ahi hang inah i gen nop penpen inah tua dawivei mite, dawiveite pen tun hong hih pah sinsen ciang inah bang ci, Jesu hong zui ning ei ci maw? Jesu nung zui nuam pah hi. A zuih ding pen zong a khial hi masa lo ahi na, ahi hang inah Jesu inah bang ci hiam cih leh, hi nai lo hi, ciah unla maw, na u na naute uh, na khuapihte kiangah tua na tuahkhak thute uh va hawmsawn kik un ci. Tua hi ve personal testimony i cih pen mate, mimal i phutkhak pan inah tua teci i panna ding kisam hi ci. Jesu teci i hih manin i theih i muh bang tangko ding ahi hi ci ve maw? Jesu i khekhap zui diudeu hi leng ama hong makaihna bangin thuman thutak i gen thei ding hi. Ama kamciam i ciam zo a, thuman ahihna i mu zo hi. Khazih hehpihna a ciapsa bangin teci zong i pang thei hi. A kisia leitungah a kisam pen ahi in hih teci panna ahi hi. Ken tua ci ngei ing, ken tua ci ngei ing, tua pan inah, tua bang inah, dena a masa pen ah lamet beina pan inah lametna thak hong guan ahi na, mawhna kidim a i ngaihsut tua tak pan inah ka lametna hong pai inah, mate, lungdamna tawh ka nuntakna kidim hi. Tua tak pan inah mi a zate inah, ei, tua bang om thei ahi ve maw cih tungtawn inah, teci panna tungtawn inah mite inah tua na thugen dungzui inah Jesu pen mu ding uh hi ci ve maw? Tua pen bang hiam cih leh Desire of Ages, laimai 340 hi maw? Kei le, nang tangthu zong e, na pianthak dan khawng, na thu up theihna koici gen ding, nong hopsawn thute tawh a piangthak nai lo khat koici huh thei ding na hi hiam? Na tuahkhak thute tawh maw, na tuahkhak thute tawh bangci hopsawn thei ding na hiam? I lungsim a mate, eimah i personal history, eimah i tangthu, i tuahkhak thu, mite tungah bangzah gen ngei na hiam? Mate, Pasian ah na lamdang a hong sep. Kei bang ka gen ngei khat om e maw? In, Jesu bel nung bel zui hang, ahi hang inah, i cih mah bang inah, pawlpi dang a i om laitak inah, tep le muamte zong, a dangdangte zong i sukna ciang om, ahi hang a Topa in hong deih inah, sum zong nuam a, kumpi nasep khawm a, sum zong nuam a, i hauh sawm laitak a, cinatna hong tung, tua khit ciang inah, ka vok khawi teng, ka sipuai teng pen hong maimang. A sawt lo a damkang, kei zong nak cinat lua kisa damkang lingleng a ka om laitak ka sungte in ah Pastor Puia, mante, U Puia ci-in ah Kawlzang ah evangelist ei pawlkhat hong pai ahi ve. Tua in ah ka sungte in ah crusade hong bang khat in ah tua teng pen a sawm zong hi lo, sungte in ah hawh kawm ci-in ah pai in ah, mante, tua teng pen ngaingai in ah tua teng pan ah damdam a mukhia. Ka story ka ngaihsut ciangah tua teng pen thupi ka sa ka hih teh ah, midang kiangah pawlpi ahi zongin ah ka introduce ding teh ah, tua i muhna pen kihawm sawn, hop sawn nuam mahmah ahi ve maw. Tua bang tham lo in ah note in zong tua bang in ah story tampi tak nei ding hi uh teh, tua i tuahkhak tung pan in ah tua pen a khiatna nei in ah thuk mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. A nihna Monday ah a thokik Jesu tangko maw, Jesu thu tangko. Mary Magdalene te ahi zongin ah Mary, mante, a min nei, tua amau numeite in ah bang ci hiam cih leh Jesu a ngaihsut uh ciangin ah singlamteh tungah liamna baina tawh kidim, mante, tua a si mel a muh ciangin amau zong thanem mahmah. Bek tham lo amau bangci kiho lai hiam cih leh a sathau a bawlbawl uh hang a, guai, a han pen suangtum golhpi khat tawh kihucip ci leng Jesu luang ei a zut sawm kua'n hong lakkhiatsak ding a hiam cih khawng ahi zongin amaute in ah lungsim gim mahmah in ah, ahi hangin ah a tua a lunggimna uh pen Jesu a luang zut nopna in ah khak zo lo ahi ve maw. Tua ahih manin ah va pai teitei. A lamet het lo uh. Jesu pen khankong pen na kihong in ah, a puan pen, Jesu a kituamna puan pen na kikhep litlit in ah a muhte a lamdang sa. Vantungmi nih in bang ci hiam cih leh maw, vantungmi in numeite kiangah, lau kei un, singlamteh tunga kithat Jesu zong na hih man uh na uh ka thei hi. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik khin ta hi. Bangzah takin a lungdam huai ding hiam, mante, den a i cih mah bangin ah lamet lohna, tua ci ding i hiam ci a, a mitkha a Jesu i luangte a muhna pen thokik khin hi ci mawk ahih teh, tua lungdamna pen amau a dingah lungdamna lian mahmah hi ding hi, mante. Tua mah bangin ah amau zong lamdang sa in ah lungdam takin ah pai a, kua teng va ko masa pen ding hiam cih leh Jesu i nungzui teng mah va ko ahi ve maw. A va ko ciangin ah Peter te khawng in ah um mawkmawk pah lo hi. Peter bang pen bang ci hiam cih leh um lo, a nial a nial phot lo, nial phot lo zawzen in ah up haksa lua ahih teh ah han ah va tai pah vingveng. A luang hawm mante, tua han hawmte a muh ciangin ah mite in ah lamdang, amau zong lamdang sa in ah, ka muh thute uh ka gen uh hi, mante, den a i cih. I lawnkhak thute, i muh thu, tuahkhak thute ka gen uh hi pen amau a dingah meaningful mahmah hi ve maw. Hi in ah, Marku a lian 16, a neu 1 pan 11 i et ciangin ah Jesu thawhkikna a lamdang thupiang tampi tak om ahi ve maw. 11na bang ci hiam cih leh Jesu nuntakna thu le tua nu mahmah in a muh thu a zak uh ciangin a thugente um zo lo uh hi. A um zo lo pen Judah mi mawkmawkte hi lo in ah nungzuite mahmah in ah um zo lo ci mawk hi, mante. Tua leh nungzuite mahmah in ah um zo lo ahi a leh nang le kei i thugen lel pen hon khat in ah um zo lo ding hi. Ahi hangin ah thuman hi, mante. A ni khat ni ciangin ah tua nungzuite in ah mu a zong, tua a tangkopi pen mah bangin ah tuni in ah na thugen khat peuhpeuh pen, mate, Topa aw ci ding na, deihtaka thu ngen ding na, i teci panna le i tangkona khat pen mi kiangah va gen ding. Topa nong ompih in ci ding na, mate, ken Sia Mang Pu kiangah va gen ziau ding ka hi ve. Sia Mang Pu in ah, hong nuihsan hithiat ding na, hong um lo ding. Zawzen aw, mate. Pasian hong ompih lo a hiam zong i cihna ciang khat om ding. Ahi hangin ah personal testimony deihtaka gen cihtaka i gen ding pen i thulu hi maw. Bang hang hiam cih leh nungzuite nangawn in ah zong um pah lo hi ci mawk ahi ve maw. Tua manin ah lungkia lo ding hi hang ci maw. Tua tak panin ah kilang hi. Nang teci panna hong nial bak a nunung pen bang hun hiam? Bang ci-in na dawng kik a, bang theihbeh tuam peuh na nei hiam? Kai le. Pasian thu i genna, mimal teci panna haksatna om mah inteh, ahi hangin ah i cih mah bangin ah sang pah maw, san pah loh tampi tak om a, ahi hangin ah Pasian thu in ah mawk kiat lo hi, man nei hi cih pen tuni in ah phawk ding hi hang. Tuesday ni ah bang om hiam cih leh a kikhel nuntakna in kilamdangsak ci ve maw, a kikhel nuntakna in kilamdangsak. Mi khat Pasian thu um lo a ut banga a tat laitak mate. a zu khamkham laitak ci mai ni, tua khat pen mu ding. Tua khit ciangin ah biakinn puan silh sinsen in ah biakinn ah, mate, Pasian zahtaktak a om leh, hih pa piangthak hi cih pen i telna ciang om ding ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh a nunlui entel, a nunthak cih dan in ah maw. Tuni in ah bang om hiam cih leh Pasian in ah na lamdang tampi sem hi. Maw, Peter le John a han mahmahna thu, amaute pilna siamna a nei lo, mate, mi mawkmawk ahihna thu a theih uh ciangin lamdang sa mahmah uh hi. Jesu tawh kikhawl ahihna thu a phawk uh hi. Kai le, Peter, John te ngabeng hi lel ahi ve maw. Ngabengte in ah sang kah kha lo ding, ABC ci mai ni, a basic ciang zong thei kha mah inteh, ahi hangin ah a dangte thei tuan lo ding. Tuate in ah thu lamdang pipi ahi zongin ah, Pasian thuthukte ahi zongin a gen ciangin ah mite in ah lamdang sa. Ahi hangah a lamdangsak pen bang, aw, amau Jesu tawh kikhawl hi ven maw, ci ahi ve maw. Jesu na khempeuh a thei, Jesu tawh kikhawl hi cih pen mite in ah phawk kik hi ci ahi ve maw. Tua manin ah mi a sia khat hong pianthak a leh, mate, piangthak ing a ci a leh pen muanmawh luat ding hi lo in ah, aw, Pasian in ah na khempeuh sem thei ahi ve maw ci a, mate, eite in ah tua bangin ah i hih ding hi ci. In ah tua takah Pentecost ni nangawn in ah a ni khat bek a zong mi 3000, tua khit ciang nisim ah a tul a sim Khristian pen kibehlap ziahziah, mate. Tua i up a leh mi khat i nuntakna a teci panna pen up loh theih ding bang om ahi hiam? Mate, Sawltak a lian 4 a neu 1 panin ah 20 i sim ciangin ah tua takah Anania te in ah Peter te, John te pen khawlsak sawm, gamdai dingah khawlsak sawm. Ahi hangah Jesu Messiah ahihna telcian lua mahmah a, ama gensa mah bangin ah sihna pan thokik, a thokikna, mate, a thawhkikna, mihing khat pen mawk thawhkik thei lo ding hi, mate, Pasian in ah a thokik ngiat hi, sak ngiat ahihnate amaute in ah tangko a, tuate imcip zo lo a, amau i nuntakna mahmah zong kilang ngiat hi, mate. Khazih sungah Pasian hehpihna hang bekin ah ci ahi ve maw, hi takah. Pasian hehpihna, Pasian hehpihna hang bekin ah nidanga bangmah thei lo a, aw ngaih mahmah a mot paupau Peter pen Pasian Kha Siangtho in a ompih ciangin ah a kamte pil in ah, a awte vanglian in ah mi tampi piangthaksak a, kektang ahi, mate, kektang ci-in ah hi takah, thunder, the sons of thunder ci-in ah, a heh baih mahmah, a sinpha mahmah, mate, a hangsan mahmah James le John te unau zong pen, mate, itna tawh kidim in ah lungduai takin ah a omnate uh, na khat peuhpeuh a um hak mahmah Jesu nangawn a um zo pha lo Thomas nangawn in ah upna kip takin ah Pasian hehpihna tawh a kipletna, hihte khempeuh pen, mate, Pasian i vangliatna, a kikhel nuntakna lamdang hi ci ahi ve maw, lamdang hi. Tua manin ah hihte khempeuh pen eite in ah a thakin ah i phawk ding hi a. Amau lungsim sung pan a suak tawm sangin Jesu lawm hoihpa a muh khit uh nungsang tua tangthu a gen nuam muh tamzaw hi. Hotkhiatna thuman amaute lungsim sungah kibilhcip thei lo hi. Mate, nupi pawlkhat in ah a thuzak khat pen imkhia pahpah ci se ve maw. Pasalte in bel phadawm zaw deuh in ah nupi pawlkhat in ah imkhia pahpah hi ve. Lungdamna thu zong a taktak a a ki-imkhia zel ahi ve maw. Mipi mai-a deihtak a i gen hun om, ahi hanga i lawmte kianga mate, kuama kianga na na gen ken la ci-in ah lungdamna thu bang gen leng bel nupite bang pen tha ngah zaw lai ding dan ahi ve maw. Ipkhiat pen baih mahmah ahi ve maw. Genkhiat, mi tunga genkhiat. Guai, hih tengah en leng amaute in ah tua ma in ah tua bang hi a ci. Ahi hangin ah Sawltak a lian 4 a neu 16 ah i et ciangin ah maw, tua takah bang ci hiam cih leh amaute i nuntakna panin ah maw, hih takah Sawltak a lian 4 a neu 16 maw, a lian 4 a neu 16 ah i et ciangin ah bang ci hiam cih leh, hihte tawh bang cih ding i hiam? A man takin ci leng bel amaute sung panah na lamdang i mu a, Jerusalem ahi zongin ah hihte khempeuh pen eite a dingin ah nial theih hi lo hi. Maw, nungzuite Peter, James, John te ahi zongin ah tua Khristian suakthakte en leng Pasian in na lamdang sep hi cih kuaman nial thei lo hi hang ci ahi ve maw. Tua nuntakna pen tuni-in ah Paul-te, Peter-te, James-te in ah a tangkona hangsan taka Pasian a nungta a thokik Pasian thu a genna tungtawn in ah kimukhia hi. Amau teci panna maw, Khazih theihna le Khazih thu hopsawnna koici kizop na ci hiam? Ama thu teci pan nadingin amah mimal theih ding bang hangin thupi thei ding hiam? A mimal i theih mahmah masak lo a, a thu pen kitangko thei lo ding ahi ve mate. Amah i telcian panin ah i nuntakna tua pen hong kuset ding, ama zia pen hong kuset ding a, tua pen midang tungah a hawmkhia thei ding ahih manin ah, Khazih pen eite in ah telcian masa in ah tua khit ciangin ah eite in ah hawmsawn thei ding hi hang cih tuni-in hong gen nuam ing. Wednesday ah pai leng, pai zungzung mai ni in ah, Sawltak a lian 26 sung i et ciangin ah, a teek khin mahmah, a teek khin ci mai ni. Pasian nasepna a kum 20, 30 bang a sem khin, experience zong a hau mahmah, ahi hanga mat a tuak ahi Paul uh. Paul uh pen mat tuak in ah, tua thu a kisit lai, thu a dot laitakin ah zong a kihencip diam thei khang mate. Tua laitakin ah Agrippa a kici tua kumpipa, Rome-te i nuai-a mate, tua state pi, Judah gam i kumpi khat ahi Agrippa mai-ah amah in ah tua bangin ah teci panna nei hi. Paul aw, na tuah thute hong gen in a cih ciangin ah mate, tua takah amah in ah teci panna pen hong nei hi maw. Hih takah bang hiam cih leh Paul in ah Paul in Jesu nungzuite bawlsiat bek tham lo in ah a pianthak khit ciangin sihna panin ah Jesu thawhkikna hangin lametna a nei ahihna teci pang hi. Ama i nuntakna mate, tua bang, tua bang ka hi a, Damaska khuagei-a a tuahkhak thute, Jesu Khrist hanga a tuahkhak thute, Jesu thokik takpi hi maw, ci-a amah i hona a zakte ahi zongin ah hihte khempeuh pen amah in ah gen hi ci ve maw. Hih in ah keima na a sem dingin hong sawl dingin nang tungah a hong kilang ka hi hi. Pasian in ah, Jesu in ah a sapna, a purpose of calling mate, a teltuamnate zong pen amah in ah tel sinsen in ah, a tuate khempeuh zong amah in ah gen kik hi ci ve maw. Gen kik in ah tua bangin ah, Pasian i hoihna pen aman teci panna in ah nei kik hi ci, Agrippa tungah maw. In ah Late 103, a neu 3 panin ah 5 i et ciangin ah, amah in ah i mawhnate hong maisak in ah sih nading panin ah eite hong honkhia hi ci ve maw. Sih nading panin ah eite hong honkhia a, tua khit ciangin ah hehpihna, itna lukhute eite hong khusak in ah, i kammalte kam hoih in ah maw, kammal hoih in ah, mite nuntak theihna kammal hoih in ah eite hong dimsak in ah, i thate pen muvanlai bangin ah hong khauhsak kik hi. I siatna panin ah mate, Pasian Jesu Khrist i hehpihna tungtawn bekin ah eite tua bangin ah i om thei hi ci ve. Tua ahih manin ah Paul in ah ama i nuntakna Khristiante bawlsia a langpang a, Khristian bawlsiatna i cih pen Pasian langpang hi mah, hi pai ve, Jesu langpang hi pai. Tua tak panin ah a lamdang a tuahkhak thute le Pasian tunga thathak a gual a ngahtohnate pen amah in ah kumpipa tungah gen hi ci maw. Hih takah nungzuite i et ciangin ah John le mate, Johan, nungzui Johan le Paul-te i nuntakna tehkakna khat om ahi ve maw. Hih takah om in ah, John le Paul, John i cih pen Jesu a na lawng kha mate, a kikhawl kum 3 le a lang bang kikhawl, a kisukzui, a kitozui, a it mahmah pa hi a, ka muhte mate, ka lawnkhakte, ka theih sitsette ka gen hi, a ci pa hi ve maw. Galati a lian 2 a neu 20 ah bang ci hiam cih leh, kei in ah nisimin ah ka si hi ci ta leuleu ve maw. Jesu adingin ah, leitungah ahi a leh leitung adingin ah ka si a, Jesu adingin ah ka nungta hi. Tua gel pen bangci danin ah kizom a hiam ci ve maw. Kikhelna cih pen a beisate bek kikhel hiam? Ellen G. White in a beisa khatvei kikhel ciangin na khempeuh huampah cih a umte adingin khatveivei ciangin ah, nang piangthak na hiam ci, piangthak mah ve ngaw, tua kumin ah ka piangthak ve ci-in ah Pasian thu lah kin sawm nawn lo, lah khantoh sawm lo mi tampi tak om ahi ve maw. Pianthak pen a hun teng ciamteh bilbel, ahi hangah khantoh sawm lo. Ahi hangah bang om hiam cih leh, nisim in ah leitungah, leitung mawhna lamah ka si hi a cih mah bangin ah, leitung nuntakna na om sungin ah Pasian thu na hat in na hat kei zongin ah, na taksa pen mawhna panin ah hong piang ahih manin ah, mawhna cell pen hong om thei ding a, nisim in ah ka si hi a cih teh tua a cell a mawh ding teng pen paikhia, paikhia, leitung mawhna lamah pen si, mate tua teng pen hemkhia in ah Jesu adingin ah i nuntak nading kisam a. Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, biakna khatvei a tel uh ciangin nisimin kikhel den zong kul tuan lo hi ci uh hi. Eite bel nisimin a mimal in kikhel den ding ci zaw hi hang. I mimal hihna, i khuavak muhnate zong behlap ding, i nuntakna zong kikhel toto, kikhel toto ding, a picing toto ding, mate tua ding hi. Jesu muhna, i khatvei muhna pen zong picing lo kha ding, ahi hangin ah damdam a picing to ding, i nuntakna, na nuntakna zong damdam a kikhel to ding maw. A beisa hun thute bangzah in thahat thupi himah leh mangngilh bawl inla, nisimin Topa tawh kizop den ding bang hangin thupi thei hiam? Na ngaihsutna Sabbath ni ciangin ah pulak in ci. In ah hih i ngaihsutna, i nuntakna, i tuahkhakte mate, tua lian ahi ve gupkhiatna i gen pen mate, mi tampi takin ah bang hiam cih leh Jesu pen Honpa le Gumpa sangin ah a thu a, tua i sanna pen justification ahi ve mate, diktanna kingah ei, kei midik hi ta ngei mate, a tua teng tawh lungkim a a om hi ciat om mate. A tua pen i theih loh kala leitung nate in hong vuknelh, hong vuknelhnelh in ah ei kimuang semsem, kimuang khel semsem, Pasian tawh kigamla, ahi hangin ah gupkhiatna mate, sen thum ah sanctification ci-in ah bang hiam cih leh siangthosakna, nisim a siangtho ding, Jesu tawh kinai ding, i kisapnate kipuahpha ding, kipicingsak semsem ding, siangthosak semsem ding. Hun khat lai-ah na zawh loh om a leh tua pen zo toto ding maw. Tua tawh mimal nuntakna pen i picinsak ding tua hong kilang hi maw. Tua khit ciangin ah Thursday ni a tawpna lam bang neh pian pah ang mate. Thursday ni ah bang hiam cih leh mimal teci panna vanglian ci maw, mimal teci panna vanglian. Paul in ah ama pianthakna thu i et ciangin ah sawltak ahi zongin ah mun tuamtuam ah mun li vei nga vei bang gen hi mate. Laikhakna hi lai ahi ve maw, laikhakna hi lai in ah tua khatvei Lai Siangtho sungah kikhum khin leh kicing lo hi lo a hiam zong ci thei ding hi ve maw. Ahi hangin ah Paul in ah gen kik, gen kik, a tuahna thu a gen kikna tungtawn ah ama adingah zong Pasian tawh kizopna hoih semsem a, mite adingah zong thalakna nei semsem maw, nei semsem ding hi. Agrippa mai-ah Paul en kik dih ni, tuapa pen ci, tuapa ci Agrippa maw. Herod suan Maccabees nam Jews te kumpi nunung pen hi pah hi ci, Agrippa pen maw. Agrippa in ki-Jews sak mahmah ahih hang Roman nam hi zaw hi ci ve. Roman nam hi zaw hi. Jews lah hi, Roman hihna lah pua. Paul zong hi pian ahi ve maw ni. Ahi na. Jew te ci leng kei zong Jews te mah hing. Tuate Judah biakna ci leng Gamaliel i khut nuai-ah maw, Gamaliel i khut nuai-ah a khangkhia pa hing a cih dan mah. Amah zong tua Agrippa zong tua dan mah ahi ve maw. Tuapa kiangah Pasian thu aman gen. Sawltak putekpa Pasian nasem khualzinna ah tawl dikdek, sia le pha kikalah ding himah le a lungsim sungah Pasian itna le ama maitangah Pasian hoihna kidim ngiat hi. Ama tungah bang thu piangin bawlsiat haksatna bangbang piang taleh Pasian hoihna bek mah aman pulak den hi. Agrippa, kumpi Agrippa in ah a taktakah hoihtakin ah ama thu, mite i thuman loh ziate gen in ah ama thutanna pen gen hileh, hih pa pen midik hi ve aw bangbang hileh, amah in ah Emperor pa kiangah mate, tua donga thu gen ding cih gen khin hi kei leh, hih pa pen Judah te in ah a thah nop uh a tua cih hangin ah hih pa pen mawhna nei lo hi ve aw ci a paikhiatsak nop mahmah uh hi ve maw. Ahi hangin ah amah in ah tua a ngetna Pasian deihna bek tham lo in ah a nuntakna teci pang. Tua hi teh a Jews mi a kici khat, mate, Rome mi ahi bang, Jews mi a kici khat in ah Jesu thu pen deihtaka teci a pan ciangin ah a taktaka hih Agrippa in ah zong a suaktasak thei phial ding pen a tua sangin ah amah in ah Jesu thu pen teci pang zaw hi ve maw. Teci pang zaw in ah tua takah amah in Sawltak a lian 26 sung en leng ama i thupiang zia mate tua a pianthaknate zong kicing taka gen, Jesu sihna, thawhkikna hih ei Judahte na i tua cih pen amah pen honpa le gumpa i thokik hi ci-a man deihtaka gen ngiat ahi ve maw. A gen ciang Agrippa in a ngaihnopsa lua, a ngaihnopsak tua a gen khit ciang bang ciang ong khang lo vat ahi ve maw. Ei, Jesu thu hi lo maw? Mate lawmten, hih Sabbath thu khawng i gente a hoihsa in ah, mansa in ah, ahi hang a tawpnate a lungsim sung ua pawlpi lungsim ahi zong minam lungsim khat ong bang khat ahi te a te a lungsim ua a khauh kik dan a bang, ei, Paul aw, hun tomno sungin ah Khristian ong suahsak sawm na hiam? Ci ta uh ahi ve maw. Ngaihnop a sa mahmah, thuman nial nading a theih loh hanga tua dana hi in ah Paul i genna pen a khasiat huai mahmah bang hiam cih leh, hi lo hi, Agrippa kumpipa aw, hih Jesu hangin ah tuni in ah hun tomno sung ahi zongin ah, hun tomno sung ahi zong, hun sawtpi sung ahi zong, ka nuntak sung mahmah in ah, ka nuntakna teng zangin ah Pasian a dingin ah mi khempeuh thu um mi hih ding ka ut hi. Bangbang hileh amaute suakta takin ah thu um mi hi a, kei bangin ah kol kibulhsa in ah Jesu honpa gumpa sang hi lo in ah suakta takin ah mite Jesu kianga pai a, mate thu um mi ahih ding ka lunggulh penpen hi ci ahi ve maw. Tua a teci panna i result pen tua hi mawk ahi ve maw. Tuni in ah nang le kei i teci panna zong pen khat veivei ciangin ah mi pawlkhat i teci panna i ngaihsut ciangin ah a Jesu sangah amau, mate, amau minthangsak zaw cih khawng om ahi ve maw. Tua in ah amau i kipiakna, amau i kiletsakna ahi zongin ah amau i siamna teng sangsak in ah Jesu neusak ding, mate. Ahi hangin ah Paul in ah bang ci hiam cih leh, tua tungtawn ah mi khempeuh in ah Jesu honpa le gumpa a san theih nadingin ah phatuam ngai takin ah amah in ah teci pang hi cih hih tengah Thursday ni a hong kimu hi maw. Tuni in ah tua ahih manin ah i et ciangin ah Paul te, Peter te zongin ah, John te zongin ah amau i nuntakna panin ah kihtakna om het lo in ah a tuahkhak thute hang takin ah a genna tungtawn in ah mite lungsim zo hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Khristiante thusim pen Jesu tawh tonkhawmin tua nuntak zia hopsawn ding ahi hi. Ellen G. White in bang thu peuhmah in a khauh lutang le leitung itna angsung khualnate phulet zo lo ding cih Honpa in thei gige hi. Nungzuite in vantung thapiakna ngahin thuman lampi le nuntakna ahi Topa theihtel mahmahna tawh lungdamna thu muibun takin tangko ding kulsa hi. The Acts of Apostle, mate, nungzuite i nasepna a cih laimai 31 ah tua bangin ah na na gen hi. Upna thukhun maimaite in bangmah a tangtut zawh loh ciangin a lamdang Khazih hong itna in lungsimte hupin tuisak ding hi. Upna thukhun, doctrine by law, mate, doctrine by law pen kibang khat thei ve maw. Ei, na sangna sang mah ing, thukim mah ing. Theihna tungtawn in ah tha sang thukim hi lel in ah, ahi hangin ah Jesu i itna, Khazih hong itna deihtaka tua tawh i tangko a, i nuntakna mahmah pan ah teci panna in ah mi lungsim pen zo kik hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah na mimal ah gen ding story, mate, mimal teci pannate ahi zongin ah Jesu tawh na kituahkhakna, Pasian in na lamdang na nuntakna sepnate tuni in ah hihte tung panin ah bangci hawmsawt theih na hiam cih tuni in ah hih dotna lianpi tawh tuni in ah i thute khup ding hang a, Seventh Day Adventist i hihna in ah tuni in ah mite tungah thuman eite in ah i hopsawn dingin ah tavuan lianpi nei hang a, Lai Siangtho bek tham lo in ah, mate, Jesu thu bek tham lo in ah, Jesu in nang tungah bangci na hong sem a, tua a lamdang a na khansana, na nuntakna ah Pasian i gelsakna a lamdang mite tungah hawmsawn thei dingin ah tuni in ah i lesson in hong hilh hi. A za ngai tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le, tua zah ci phot ni.